intshore ekuseni bethunana siyalahleka sikhangela ihholo kulalo msi silapha ke ndawo kuthiwa sesithi kama sihamba ngamazwi bantakwethu afuneka phaa kwincwadi zikaNehemiya uthi umbhali uthinyana kahakaliya boobawunani bomba usekuthizeni lo mfo toza kuthi ngemina yodwa barhameta athandekayo ithi incwadi ubona abantakwabo lo mfo benyuka ngendlela athi makasabele lo mfana abe nombuzo bantakwethu amanqoba amkhulu bethu anjani na bathetha amazwi abantu akabo bathi amazwi wenu aqhuba impusiso enkulu kutya
Hayi mntakaFane manje. Zole. Abavangeli omama noBhayibheli omama babonisiwe udodana lonke liphela ileaders mandulisi sisihla nje sisiza ngapha size sizobona eliJojombe nanjengabantu bekade befudula bengenandawo yokukhonzela njengoba sasiphume phaya kodwa siye sathi ekuzameni kwakhona umuntu osinika eliJojombe wathi eliJojombe lisebenzisa for ukukhonzela bese sithi masinibonise le ndawo isafuna ulungiswa ke ayikabi khonhle kodwa sizawuthe kuhambeni kwethuba siqokelele njengokusiyenze ke ngoyithe ibe itempile yokukhonzela besithi nje bodata manigqithisenze loo nto niyibone nani ilapha bawumvangeli kanti nixelele ke bawumvangeli benifuna ube yi-surprise kuni ke kodwa umfundisi beke ndamhlebela nali ke eliJojombe sizawungenela kulo kusukela ngoku inkosi egameni loyise zinyana lomoya wengcwele mawunamandla onke sewenkosi yethu Yesu Kristu lizwi lakho elinamandla elivua bobumnyama bubalele elicanda imithi yemisipha awusomandla Thixo lamandla amakhulu iphakamisa isandla phakamisa isandla mhleka zomhle sibulela kuwe Nkosi xa abantwana bakho bebekhutshwe endlini yokukhonzela Thixo lamandla badinga njengegusha ezidinga umalusi Thixo lamandla amakhulu nento zonke wathi utata umongameli Thixo lamandla bakhona abantwana bakho abadingayo nento zonke sathi Nkosi xa sifika apha kumhlaba seFreedomburg bathi Thixo asinayo indawo esingafaka kuyinhloko Thixo lama sathi ngoba uThixo osibonelayo Thixo lamandla amakhulu sathi uThixo uzasibonela Thixo lungileyo Thixo lamandla yakhona imizamo ethi bangayifumani indawo mnini into zonke kodwa ngoba umlinga kaphezi wema umuntu wathi nathi kule yami icawa Thixo lamandla amakhulu kodwa naxa kunjalo zange Nkosi sime Nkosi kukucengeni umnini into zonke wamane usithi ewe Nkosi bazayifumana indawo yokukhonzela yiyolela ke Nkosi nansi Nkosi apho bezawumana ngobephakamisa igama lakho Thixo lamandla amakhulu kuwe Nkosi waziyo uba le ndlu Thixo lamandla sizawuthi Nkosi xa siphinde sibuya sincokola amazwi athi ngubani na waziyo lo msi ekuqeqelweni bawo wanjani na ngaphambili Thixo lamandla amakhulu sibulele into yoba Nkosi ekugqibeleni abantwana bakho Thixo bade bayifumane indawo yokukhonzela mnini nto zonke sicela ke wena Nkosi sifaka Nkosi lo moya mnini nto zonke bangena abantu bakaThixo bengena loyiko ubanika amandla okokuba Nkosi bayakhe le ndlu
ibe yindlu Nkosi elungele into yoba abantwana bakho siyabona Nkosi ngapha kusenyunywini mnini into zonke kodwa siyazi uba umntu mnini into zonke umkhupha enyunywini umbekele endaweni ephezulu mnini into zonke ngoba bakhona abantu bazamane bebuza into yoba yilaa cawe engasenyunywini la endizixelela ngayo. Wena ke Nkosi ibona ivumbele mnandi kule nkonzo mnini into zonke zabantu abayikhokhelayo ubanika amandla ubomeleze mnini into zonke babambane babophe ngephanti yokholo bathethe into enye mnini into zonke. Siyacela Thixo sikuthandaza sisazi uba zonke izinto esizicelileyo thina egameni lakho wena Nkosi uhleli usenzele lalela Nkosi uzakuyenza mnini into zonke ngalawo sifuna uYesu Kristu Nkosi yethu. Akufike Jordan, akufike